Ummi dan ayah sekalian, menurut keadaan nyang lagée nyoe, ureuëng droeneuh mantong seumangat. Kita harus mengingat perjuangan Nabi Muhammad dari, apa namanya, dari yang sedikit, hana ramé, tapi dengan semangat beliau, akhirnya Islam berjaya nyang lagée nyoe rupa. Maka oleh karena demikian, kita jangan pernah mundur dan bersemangat untuk agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, neujadikan jamaah kamoe bak malam nyang berbahagia nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyang mulia raya nyoe nyang lagée nyoe rupa, ya Allah, neupeusapat kamoe di dalam syeuruga Droeneuh bersama junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kamoe hantom pernah melihat Droen, ya Rasulullah, tetapi ketika engkau ingin berangkat menghadap Allah, tetap nama kami yang kau panggil. Maka pantas dan wajar bak lisan ureuëng mukmin, bak lisan ureuëng nyang mukminah selalu menyebut namanya. Umi, untuk beumeutamah pahala geutanyoe nyang tapeubuet, nyang bunoe tameukhanduri, nyang malam nyoe tadeungoe mau'izah. Saboh saah geutanyoe duek bak majlis ileumé agama, saboh saah, saboh saah, sigoe tarék nafah, sigoe peulheueh, lagée taibadah sithon lam musala. Tunyok jaroe lam kawan nyoe nyang ék duek lam musala sithon, na barang? Hana. Malam nyoe padum blaih goe ka neupeulheueh nafah, dumnan pahala nyang Allah berikan. Na seutuju malam nyoe geutanyoe apabila taneuk woe eunteuk geucok pulang lé Allah bak teumpat nyoe? Na siap? Pi bék malam nyoe, Teungku, malam singoh. Malam lusa lom, Teungku. Semoga geutanyoe beumeuninggai dalam majlis ilmu agama. Jadi, untuk menyemarakkan geutanyoe malam nyoe, Teungku Masyhur Wahroni geukheun lagu lhée boh ka. Lé Teungku Fateh, sikak ka sapeue geukheun, troh bak lagu Rhoma Irama. Tapi lôn Teungku Fateh, droeneuh bék neuwoe malam nyoe, sigohlom lôn woe, na deungoe? Ha. Abéh lôn teuk lagu lom geuh nyan. Lôn kuat woe lagu sidroe geuh. Ha, apa? Mita pahala dengan lisan. Ayo sama-sama ya. Tameuseulaweuet keu Nabi dan tameuzikir keu Allah lhée goe sapeue. Malam nyoe watée i teungoh 11 lôn ék. Biasanya lôn ceuramah poh, apa namanya, 2 jeuem. Cuman malam nyoe lôn usaha beutreun poh i teungoh 1. Jeuet kan? Jeuet. Ureuëng droeneuh seumangat that. Lôn-lôn ibeudôh bulée. Bulée peue, Teungku? Bulée kok. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, nuru Muhammad sallallah, La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sama-sama ya, hana pahala. Hasbi Rabbi jallallah. Allah. Ghairullah, Nur Muhammad sallallah. La ilaha illallah. La ilaha. Dia kata, "Hasbi Rabbi." Allah. Ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah. La ilaha illallah. Ila, lah nan kiban. Ha illallah. Kurang sempurna ketika kita tidak menyebut nama Allah, karena nama Muhammad bersanding di aras bersama nama Allah. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah. Irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar. Watée meunoe hati ingat nah. Ka meusapat geutanyoe lam syeuruga Allah ka, ya? Kon na hi weueh na. Ilôn weueh aku. Bèk ilée. Lôn ngon suara lôn ngon ku masyhur sagot. Mana kuat treun. Ngon kupatéh, malam nyoe penuh dan kita semangat. Hujan itu biasa bagi ureuëng nyang bersemangat. Walaupun luwa leupie, tapi dalam seuuem. Kan nyan mudah. Keupeue teumeungan rumoh tapeugét raya-raya, watée taéh seumpit cit kan nyan. Beutôi? Meusak-sak watée taéh. Yang terhormat kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, tokoh-tokoh masyarakat dan gurée-gurée nyang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe, kepada Imum Mukim Cot Murung, dan kepada seluruh para jamaah nyang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe. Ulôn tuan lôn neuk pasang komitmen ngon droeneuh. Malam nyoe bék ilée neuwoe sigohlom acara seuleusai. Neutem? Bit. Teucong. Kan ka? Ulôn tuan jiôh teuka adoe-adoe bandum dari Lhokseumawe, dari Bayu, keunoe lôn jak bunoe poh 12.30. Troh keunoe lôn beugitu seumangat, tapi nyang rab-rab rhot seumangat geukheun lé Teungku Imum Mukim dan geukheun lé gurée bunoe, Teungku nyoe payah tarong laôt. Tingat kupa laôt inoe. Rupanya gurée kon, ho ka, Teungku Mukim, nyoe kusambong haba droeneuh beuh. Rupanya kon, jalan ka meulaôt. Ya. Rupanya jalan ka meulaôt. Neubayangkan. Hah? Neubayangkan. Ureuëng awai geupeugét nanggroe, watée lheueh geuseumeubeuet geupike keu nanggroe. Maka watée lheueh tabeuet lahé pikeran nyang gleh, jeulaih? Jeulaih. Maka malam nyoe aneuëk muda akan lahé pikeran nyang gleh keutika seuréng jipeugét nyang lagée nyoe rupa. Lôn cocok bunoe lagée kheun peungantar soe uroe bunoe? Teungku Imum Mukim. Ata bak Teungku Imum Mukim le, sabab gobnyan watée 20 minét kukira, le gobnyan beuraba. Rab reuloh droe Teungku Imum Mukim. Ka. Keumudian, nanggroe ureuëng awai geupeugét watée lheueh beuet lam jamaah. Ureuëng lawét nyoe peugét jalan lam WC. WC ureuëng awai ngon WC ureuëng jinoe soe gét? Boh pané. Pat nyang na rubah bak u nyan jeuet keu WC. Peungeuet kée nyan. Hai, jameun geukheun bagan. Watée tatoh teumpat nyang paleng keuji adalah WC. Plup, plup iteubiet. Geutôb idong, ipo ié bak punggong geubalap. Geujak rhah ék. Hana treb-treb lam WC teumpat nyang keuji. Nyang paleng treb nyan kheueh bak teumpat majelis ilmu agama. Lawét nyoe bak teumpat nyoe ilôn hana peugah gampông nyoe. Bukti jih aneuëk muda kompak. I gampông laén, pat i langét. Bék jeuet keu fitnah gurée. Gampông laén meunyoe bak beuet treb bak seumike. Treb that-that laju. Geupeugah pengumuman, pengumuman. Malam nyoe na beuet. Ideungoe lé awak mumang, "Pengumuman, pengumuman. Malam nyoe na beuet, na bot," lé sigoe-goe ngon imum. Hai beukili. Siat sagai, nyang treb ureuëng pat bak chip. Meunyoe ka puta HP meunoe, nyan ka meuwoe. Sigoe-goe meunoe, brat lom meuwoe. Aduen, adoe. Ilôn kungieng rot noe, nyoe aqua bék jroh meuteuken, habéh noe. Ka enggak? WC uroe nyoe paleng gét bak teumpat éh. WC jeuet piep rukok. Dan jeuet dan WC uroe nyoe jeuet duek toh ék. Ha, duek ipiep rukok. Dan lam WC na koran. Ibaca koran. Nyoe fenomenal yang terjadi. Fakta dan realita di lapangan. Nyoe kupatéh? Oh, ka keudeh hubung. Nyan ban geulop. Ibaca, ibaca, lé ibaca mandum. Iteubiet lam pikeran nyoe. Meunoe cara peugét jalan, meunyoe na péng 1 miliar tapeugét jalan, olah. Jiolah deuk 200 juta iteubiet anggaran. Jeuet ipeuteubiet 200 juta, 800 juta ho, wallahu a'lam. Alheuh nyan ipeugét jalan, lagée iteubiet lam punggong nyang geulengan jalan. Lagée ék, dua uroe ipeugét jalan, ancu. Maka ilôn hana hireuen lôn tamong keunoe, geupeugah lé Imum Mukim 10 boh boh manok tapuwoe, saboh tinggai rumoh. Ira ku hana kupike ngon Imum Mukim nyan peugah. Sakét dan kurak aku na. Kubayang-bayang lôn tanyong bak Teungku Masyhur. "Eh, nyoe Teungku Masyhur, hai ka leungieng ka neujak bunoe." Kutanyong lom, "Na pernah keujadian 10 boh boh manok, saboh troh rumoh?" Gabuek ma aneuk miet tok gara-gara jalan. Seumoga nyang duek hideh di ateueh teumike keu jalan nyoe. Dan ilôn cocok akan dimunculkan pembahasan dalam musrenbang kecamatan. Setuju? Mana semangat untuk mukim? Tepuk tangannya mana? Udah. Kemudian, gét peudato malam nyoe karena awai ureuëng peudato treun ketimbang ureuëng deungoe. Hana gét peudato, awai ureuëng deungoe woe ketimbang ureuëng peudato. Maka malam nyoe lôn usahakan beugét peudato. Setidaknya awai lôn treun. Maka kesimpulan malam nyoe meuawai-awai treun. Hana lé rinyeun neupinah, rot nan ku grup gurée. Peukon ngak gét peudato lôn. Ata kon meunan jih uroe nyoe. Teristimewa kepada seluruh para pemuda dan para pemudi sekalian. Neungieng malam nyoe, peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Kemarin bunga-bunga ini di tepi jalan. Hari ini bunga-bunga di tepi teungku. Iya kan? Dan pelaminan nyoe lôn neuk tanyong bak droeneuh aneuk muda. Keu soe neupeugöt? Jujur aja, jangan ada dusta di antara kita. Keu soe? Keu lôn. Keu lôn malam nyoe. Pelaminan nyoe keu lôn. Nyoe meulasah. Program ke depan meulasah lagèe nyoe. Bang Kongit kutanyong bak Teungku Imum, "Geuchik, geuchik peue ta nyoe?" Meulasah Teungku. Ha, jadi nyoe program ke depan meulasah nyoe. Nyoe sebagai miniatur meulasah yang akan tapeugöt ke depan. Amin. Allahu Akbar. Ngieng, keupeue ka hana ngieng-ngieng, ka badan jingok. Ikai ka hék ku ngieng dia bunoe. Hai. Malam nyoe nyang neupeugöt nyoe keu lôn. Jauh-jauh hari neurencanakan keu lôn. Pelaminan nyoe teutap keu lôn, hanjeuet dawa. Tapi sayang, di samping saya tidak ada pendamping. Tapi, sebagai apresiasi dan semangat untuk para pemuda sekalian, malam nyoe bah keudeh ulang tahun perkawinan saya untuk ke-17 tahun. Mana tepuk tangannya untuk anak muda? Coba mereka lihat berbanjar dan berbaris-baris, dan mereka tidak pernah meninggalkan saya nanti. Meunyoe jiwoe saboh-saboh, ikei pih kutreun. Keudua beugöt. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam yang berbahagia nyoe, hadir geutanyoe karena cinta dan kasih sayang. Kan nyo? Dengan kudrah dan iradah Allah. Meunyoe kon grak Allah malam nyoe han meusapat keunoe. Han ék tajak theun ujeuen. Lôn peugah ngon Teungku Geuchik bunoe, Teungku Geuchik, sang payah tunda, mubhak jantong ku. Pat kuéh malam nyoe payah tunda. Ék susah umi rumoh. Tapi lôn telepon umi, "Biar jalankan tugasmu, doaku menyertaimu." Anjeuet kuingat droe ku. Runyôh habéh. Enggak. Maka malam nyoe tetap acara jalan. Semangat. Maka lôn meutamah seumangat. Lôn kôb seumangat malam nyoe walaupun ureuëng droeneuh hana that ramé. Tapi seumangat lôn nyang harus neupeurtahankan malam nyoe. Dan nilai silaturahmi nyang harus neupeurtahankan. Grak langkah geutanyoe bak teumpat nyoe karena cinta dan kasih sayang Allah. Halo. Allah geupeutamong lam syeuruga hamba nyoe deungon kasih sayang, ka nyo? Bék lé. Lam Al-Qur'an. Qur'an bék lé lôn tanyong padum boh juz. 30, hana meutamah. Hai, nyang lagak-lagak, nyang tari-tari, nyang kaya-kaya, nyang gron-gron, nyang kupatéh. Semuanya kumasukkan ke dalam surgaku. Na geukheun lé Allah lam Al-Qur'an? Masuk laju, masuk laju, laju seuôt. Hana. Hai, nyang bangai-bangai, nyang teunggik-nggik, rhot i babah lom, semuanya kumasukkan ke dalam nerakaku. Na geukheun lé Allah lam Al-Qur'an? Hai, yang beriman dan bertakwa, itulah hamba-hambaku yang kumasukkan ke dalam surgaku. Na geukheun lé Allah? Pat. Beutôi. Ayat padum? Ayat Quran nunggu. Lumboi padum? Lumboi Quran ngono. Huköm luwat. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah hana geungieng hamba karena rupa, karena pangkat dan jabatan. Yang termulia di hadapan Allah amalnya dan akhlaknya. Ha, ni, ira ku keudeh mata tapi nyang keudeh jareueng meucut. Padahai na bereh-bereh cit. Ya kan? Jadi dengan akhlak, miseue lewat sidroe ureuëng, lewat ruman seb lagak, akai krek. Ruman sagai göt, bék salah nilai aneuk muda. Droeneuh asai neungieng putéh muka, itam gaki, sang-sang ka jeuet. Keunong tipée neuh. Enggak. Ija aneuk dara nyan, kôb tari, akai krek. Apa yang pantas kita ucapkan? Masya Allah. Ya Allah, seb brat dari akai gok brok gok. Lewat sidroe teuk. Akai seb göt. Ruman biasa. Akai sép göt ruman biasa. Subhanallah. Lewat sidroe teuk. Akai sép göt, ruman-ruman göt. Muka ngon aki sadum putéh. Tari aju. Apa yang pantas kita ucapkan? Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Aleuh göt ruman, akai-akai göt lom. Lewat sidroe teuk. Muka jih ngon ôn buku aneuk TK runyoh muka jih. Akai brok maté. Ngon bui déh lam mateuen saban ipok gob ubena lam gampông. Apa yang kita pantas ucapkan? Kon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh. Keupeue udeb ka geukira maté. Nyang keujeuet meunyan reungieng linto, ruman hanco that ikei linto. Hanya akai pikre, beujiôh neudong, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Abéh nyoe. Nyang geupeuduek ngon boh nyoe lam rumoh sakét. Meunyan ngon peuet dua, udeh punyueng nyoe. Di teungoh maté, kon maté, bèk salah. Maka umi dan ayah sekalian, karena rupa dan pangkat kon nilai di sisi Allah, yang termulia di hadapan Allah orang-orang yang beriman dan bertakwa. Dan beuneupatéh. Oh, bèk neupatéh deungoe, kadang-kadang pura-pura aku peugah. Hai. Tanyoe nyoe eumpung ék. Bèk sombong. Dan hana hayeue, miseue lewat bak jalan neungieng leumo ka maté. Ka mulat ka 7 uroe. Até teudong tem teudong, oh, na hi, na yo na. Na yo na, teungoh malam. Hana yo tu. Poh 3 malam tangieng leumo ka maté. Poh 3 malam leumo ka maté tangieng teuk nyang na bèk bangké, tageuthèe ka ya. Tageuthèe. Ka kheueh malam singoh tangieng laén lom. Ureueng maté bak simpang nyan. 2 malam barô maté. Teudong meunan. Neujeuet jak. Peue cit teuma ka geunon that. Peue cit nyang ka teujeuet that. Teungoh mantong tari kon bandum ureueng galak. Dek, kita hidup sehidup semati ya. Ya, satu hidup, satu mati. Sesudah matiku, kita akan tidak pernah bertemu lagi. Ya, hana indah lam udeb tanyoe. Ka. Dan beuneupatéh tanyoe eumpung ék. Pih jeuet neupeugah eumpung ék, Teungku. Ngieng keunoe beugöt. Nyan, kusut topi lé, na keunoe ku hana. Ka tuha ku. Mong boh ka aneuk ku. Nya? Wai ku meukawen. Wai rokok ban paih han kuplueng lé. Inoe mantong pike-pike, jih phon han, jih phon han, jih phon han. Irokok bangkong nyang paih han kupeuleueh lé. Icok igob mumang dan dek. Nyoe nyang nang ka puta-puta nyoe hak sang. Hai. Ureueng droeneuh bagah bersahabat, nah. Best. Kan? Hai. Geutanyoe nyoe nyoe eumpung ék bukon? Bak nyoe aju. Ngieng ilèe bèk nyoe, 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 nyoe aju. Taék u glé takoh kayèe ék. Deungoe beugöt. Ukeue keu ciprèk cabeueng keu barang. Meurunoe pih han seumbahyang pih bèk. Peulikak raga ék sampoe án tuhang. Cang geuliwang kayèe, janggeut panyang seumbahyang tan bèk. Keupeuguna peupanyang janggeut, meukunoe kuteut bèk ya aneuk kèe. Keupeuguna peupanyang janggeut, meukunoe kuteut bèk ya aneuk lôn. Ngieng keunoe, meunyoe kon eumpung ék. Nyan peue ék? Peue ék? Treun lom. Keunoe ka ngieng nyak. Lagèe tu ka meu'en chip kah, soe peurunoe ya keu peue nyan? Ka. Tatreun bacut teuk. Peue ék? Mata ngon kan. Tatreun lom keunoe, peue ék? Tatreun lom keunoe, peue ék? Nyan ék bukon? Bukon man cit nyoe. Ha, tatreun keunoe bacut, peue ék? Taék keunoe bacut, peue ék? Beureutoh. Kan na teulah na undang lôn keuchik droe. Ka, tatreun lom keunoe, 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 peue ék? Bèk kakhém ka seuôt hai. Kangin keunoe lom neuk. Tatreun lom keunoe puék. Oke. Tatreun lom keunoe puék. Tatreun lom keunoe babeh peunoh. Han tajép beurah nyang reunyoh teuh. Puék. Puta teuma hayeue that nyan. Puta nyang keu hayeue that geutanyoe, geutanyoe bak droeneuh. Hana hayeue geutanyoe syedara-syedara lôn bandum. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Pada hari itu, tiada bermanfaat harta dan anak, إلا من أتى الله, ureuëng-ureuëng nyang meuhadab Allah, بقلب سليم, ngon até nyang gleh. Hai. Halo. Kalau saya panggil halo, kalian jawab hai. Halo. Hai. Nyan, teuh singét lagée nyan, phon sigoe-goe barô deuh ureuëng nyan. Kungieng blah nan lagée lam kubu na. Keuneuk pudét lampu-lampu saboh nyoe. Ka. Ka abéh droe malam nyoe. Ka. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Watée taneuk meurumpok ngon Allah, kon tuboh nyang lagak, teutapi até nyang indah. Nyoe beugét. Maka geukheun lé Aa Gym, "Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, cahaya Ilahi. Jagalah hati, lentera hidup kita." Halo. Até. Bak watée geutanyoe taneuk ék di ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim, 600 thon ék, 600 thon jak, 600 thon treun adoe. Nyan hinan Allah geupeudong tujoh pos peumeriksaan. Halo. Tujoh boh pos peumeriksaan geukheun lé Teungku Masyhur Bunoe, titi Siratal Mustaqim geuplah tujoh kiban haloh tutue neuraka. Dan wajéb geutanyoe jak di ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim teuseubut, hinan keurikil-keurikil tajam dan beusoe-beusoe dan bandum-bandum di ateueh nyan tameurangkak lé geutanyoe. Dan akan geupeudong tujoh boh pos peumeriksaan. Pos peumeriksaan nyang peurtama Allah peudong peue? Masalah tauhid. Nyoe deungoe beugét. Tauhid tidak ada yang namanya kebetulan di dalam pemahaman ilmu tauhid. Contoh, ketika droeneuh barojéh neubeurangkat keudeh u Medan ataupun u Banda Aceh. Watée neujak u Banda Aceh, neuék, neuwoe keunoe, neuék moto Liberty. Kon teutak geutanyoe, teutak nyak wa. Tak mak-mak geutanyoe, geuék moto Liberty. Watée geuék moto Liberty, geungieng teuk lam moto na sidroe ureuëng agam. Geupeugah-peugah that abak, itanyong lé ureuëng agam nyan, "Ho nak woe, Dek?" "Keudeh u Lhokseumawe." "Oh, keunoe u peue nan, u Murung Cot." "Abang ho nak jak?" "Keudeh u Lhokseumawe." Ka meuturi-turi, meuturi-turi, meupeugah-peugah, meupeugah-peugah, dan akhirnya meurumpoklah ceritanya di atas pelaminan. Treb keu treb, treb keu treb, ka na dek kapai. Lheueh kupatéh kapai ka na. Adek gohlom na geupeugah bunoe bak lôn. Kan? Itreun kemudian ka na dek kapai saboh, dua boh, lhée boh ka na neuk. Teungoh-teungoh duek kheun lé lakoe, kheun peurumoh, "Teulah kuék moto Liberty. Seandai jih kuék moto Melati, sunggoh han meurumpok ngon droeneuh." Ikheun lé si agam, "Hai dek, Seandai jih ikah ka ék moto meulati, sunggoh lôn lam moto meulati cit, cinta kita tidak akan pernah terputus dan terpisah. Geutanyoe teutap meurumpok. Asam di gunung, garam di laut, dalam tempurung kita bertemu. Ah, bèk macam-macam tadeungoe, keu ék babang nyan. Hai, orang yang kita benci itu yang akan kita cintai. Atau pernah dengar cerita nyan? Beungèh maté, hamé kungieng jih bangai teunggik-nggik, singoh jeuet keu linto nyan. Awak peucarông droeneuh. Pasti ada pengalaman itu. Ka. Jadi bak watèe lheueh nyan tanyoe kebetulan, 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 tidak ada kebetulan dalam ilmu tauhid, yang ada kepastian. Ketika geutanyoe rumpok nyang lagèe nyan cerita uroe nyoe, itulah kepastian yang terjadi padaku. Bagaimana kita merawat dengan akhlak dan iman. Maka bak watèe geutanyoe taék di ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim, phon-phon geupareksa masalah iman. Masalah tauhid. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama. Lanjut. Ngayun. Ulang. Jadi meunoe beuratoe na pahala. Wujud, qidam, baqa, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, mutakalliman. Sifat 20 yang wajib kita imani bagi seluruh umat Islam yang beriman, siddiq, amanah. Nyan putôh lagu droe ku. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah, itu sifat Rasul yang wajib kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Nyan barô lewat pos phon. Man meunyoe na lé geutanyoe jak cok roh. Miseue, lôn telepon hideh di Bayu. Cut kak, geuchik, neujak cok roh aneuk droeneuh ka meuwét-wét bak jalan. Beudôh ureuëng droeneuh jak ba ôn seuni juek teungoh mugreb. Lôn peugah, i gampông lôn aneuk droeneuh ka meuwot-wot teungoh malam. Tu. Teubayang teuh nyoe pasti meuwot-wot roh. Hai, roh hana meuwot-wot, roh nyang gét geupeuduek bak teumpat nyang mulia, roh nyang jeuhet Allah peuduek dalam punggong bumoe nyang keutujoh. Hana meuwot-wot, nyang meuwot-wot buta. Nyang meuwot-wot nyan kheueh Iblih nyang imanoe ngon roh, nyang imanoe ngon darah. Ureuëng meulahirkan, keumudian iduek burông hinan bak pintoe rumoh. Iep lé tu. Ka beureutoh, ibeudôh u likot nyoe. Kiban cara cok roh Teungku beudôh. Jak keudeh saboh moto. Krus seumangat. Nyang gét kawoe bak gét, nyang brok kawoe bak brok. Krus seumangat, krus seumangat. Geupeusapat laju lam ija ceurana. Alheuh geupeusapat geucurot lam ceurana. Alheuh nyan puwoe keunoe murông cot. Troh keunoe murông cot. Éh teuk teungoh malam, rupanya iyup teumpat éh meubreuek, breuek, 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 roh iteubiet. Iteubiet, iteubiet, tapike roh, padahai burông punjot. Bék neucok-cok burông punjot neupuwoe rumoh. Roh hana bergentayangan. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Lôn peugah, bak kuburan na hantu. Bék salah-salah akidah, mawoe. Bak kuburan hana hantu. Nyang hana deungoe bak teungku laén, deungoe bak lôn. Lôn na kubeuet. Dak meunoe-meunoe na kujak u dayah. Adoe. Nyang geuthon-geuthon bék geuthon lé, bék salah akidah. Bak watée maté sidroe hamba Allah, ka maté. Kemudian na dua droe malaikat nyang teumuléh Raqib dan Atid. Kemudian ka maté sidroe hamba Allah nyan, malaikat dua droe nyan geuék keudeh meuhadab Allah, "Ya Rabbi, neupeuidhin lôn tinggai i langét nyoe, ya Allah. Ureuëng nyang lôn tuléh ka woe bak Droeneuh, Allah. Dan uroe nyoe, ya Allah, neupeuidhin lôn tinggai i langét, lôn nak meuzikir, lôn nak meutasbih keupada Droeneuh, ya Allah." Beugeuseuk lé Allah, "La. I langét nyoe ka malaôn, ka peunoh bandum deungon para malaikat. Dan uroe nyoe han jeuet lé gata hinoe. Pakri kheueh ureuëng laén nyang maté, malaikat Raqib Atid geuék lom keudeh. Han jeuet." "Teuma ho kujak lôn, ya Rabbi?" "Treun keunoe u bumoe bak sot." "Ho kujak?" "Jak duek bak ulée kubu si maté." Halo. Jak duek bak ulée kubu si maté. Maka bak kuburan nyan watée tajak bak kubu, nyoe kitab referensi Furu' Masail. Bék peugah Wahabi hana teupuna. Ilôn na kubeuet, kutu'oh peugah. Di awaknyan nyoe tapeugah jih deungoe. Ah, meunan keudeh, urusan jih nyan, nyoe urusan droe teuh. Surgamu bukan untukku, surgaku bukan untukmu. Nyang meunan? Nyang meunan jih mantong. Komitmen kita harus bagus dengan agama. Ka. Jadi kon ka geubah, na yö neuék moto le supir? Moto le supir, sidroe peunumpang. Ya, nangih hantom deungoe. Le that hana pun deungoe, ka peucit na undang-undang beuratoe lé dum. Moto le supir geureunda. Nyan bukon? Awak ba blah noe peuet droe, blah deh peuet droe. Peunumpang sidroe sagai ateueh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Peunumpang sidroe ateueh. Runyok ateueh. Jadi bak watée ka lheueh geutanom sidroe hamba Allah nyan, hinan kheueh malaikat geumeuzikir. Watée talewat bak kuburan bée keumuñan. Watée talewat bée kuburan bée ungkruet, nyan bék terimajinasi, bék teubawa agam iéleumé droeneuh, nyan burông dum ka plueng, ka beureutoh. Hana, bée manyét, bée boh kruet. Alheueh nyan bée kafur barus, nyan bée wangi-wangian ureuëng maté. Maka malaikat bak kubu geumeuzikir, geutasbeh keupada Allah. Dan bak watée tamong bak kuburan, adab geutanyoe, "Assalamu alaika ya ahlil kubur." Alheueh nyan watée tamong han jeuet beurangkaho, lakée adab, beuadab. Ha, lagée kaméng tamong. Tamong aju keudeh. Ha, meunan. Maka soe hinan? Malaikat. Watée tawoe bandingi, beugok-gok nyan jrat nyan. Bék yo lé keu jrat, hinan malaikat dum. Man, nyan rubah, beugok, beugok, beugok. Ka meulah na peue, saya bék rubah. Ha, ha, jak ju. Jak. Jadi bék dek-dek na miet, beugok kai dah nyang. Popot tumbok lé manyak. Keungka. Man pat teungku hantu nyan, pat teungku syaitan nyan, lam rumoh. Lam kama WC, lam WC. Pat lom teungku, bak keugitong ureuëng inong. Ukun tek keujam droe teungku. Buka kitab I'anatut Talibin. Ureuëng inong iduek iblih dua boh teumpat. Ngieng keunoe. Keunoe ngieng. Ureuëng inong iduek iblih dua boh teumpat. Nyang peurtama bak muka, nyang keudua bak keugitong. Bak muka ngon bak gitong. Maka ureuëng inong geukheun geureuboh, geureuboh iblih. Nyoe referensi na ilong idang nyang na muka. Kan ka? Meunyoe kamoe agam, meunyoe berhadapan ngon droen, tetap kami tatap pada wajahmu. Tetap wajah kamoe ngieng. Nyan hana meungieng sapeue kamoe, asai ka gak ruman nyan. Padum manyam doh. Nyan meunyoe lewat, meunyoe aneuëk miet tamat kuliah akbit, pasti 20 manyam. Meunyoe doktor, 50 ngku. Adoe. Meunyoe SMA, 13 manyam. Meunyoe SMP, 10 manyam. Tamat beuet 12 thon, 5 manyam. Man na paléh ureuëng. Limong manyam. Alèh nyan nyang glak gulom nan dubat. Nyang glak gulom. Brat glak aku. Meunoe. Watèe kheun lé aneuk agam, "Mak, lôn kak meukawen." "Ka meukawen? Peue buet sinang, peue buet calon dara barô kah?" "Ék calon dara barô dada nyang buet meukawen." Meunyoe ureueng agam, ureueng awai ilèe, "Mak, ilôn kak meukawen." "Ukot, hana ilhab kah? Peue buet keu lawét nyoe?" "Hana sapeue, keuneuk peudeuk aneuk gob." Nyan ban ureueng awai. Maka uroe nyoe, lé geutanyoe nyang bak-bak dayah mong manyam mantong, 12 thon. Padahai nilai yang sangat indah di sisi Allah adalah ibadah dan ilmu agama. Tawoe lom keunoe. Lam WC rumoh, geutanyoe kon ka model uroe nyoe gurèe. Ka model. Geutanyoe uroe nyoe ka model. Peugöt rumoh WC lam kama. Alheueh tapeugöt rumoh WC lam kama, nyan lam WC nyan Iblih dum. Imeugabrang, imeugeureubeung ngon ék geutanyoe. Maka lé geutanyoe watèe taneuéh malam, nyan kama WC peuudép lampu. Bèk seupôt, sabab Iblih galak lam seupôt. Man meunyoe na ureueng galak-galak lam seupôt, Iblih nyan. Duek lam seupôt. Iblih nyan. Ha, jaroe plueng aju keu ulèe han. Iblih nyan. Maka lam peungeuh-peungeuh itu indah. Hana tersembunyi. Kemudian pat lom, ikamoe watèe meungieng ureueng droeneuh hana meungieng laén watèe rot likot, teutap bak keukitong, sap meungieng. Ban meungieng bak keukitong, nyan meunyoe neuék ateueh silop dua hak, nyan neungieng. Ngieng keunoe, keunoe, keunoe neungieng. Nyan meunoe. Meunyoe dua hak, ketika kau melangkah kaki kanan, pinggul kiri yang bergoyang. Dan ketika kau melangkah kaki kiri, pinggul kanan yang bergoyang. Ikamoe likot, lam bak pisang, meujungkat aki u langèt. Nyan hinan hareuem adoe. Nyang keujeuet ureueng inong hanjeuet sok manyang-manyang that, teungku seumeukot. Peue seumeukot? Seumeukot kuto. Meunyoe hana tapakék ambé ôk hana hi teungku. Pokoknya bèk pakék leubèh dua hak, lhèe hak, limong hak. Dua hak ka jeuet. Meunyoe nang hak ék noe idong, neubayangkan. Meunyoe bit keunong bak aki jeumeukam lakoe teubeureutu. Ya. Nyang go, hana payah meunan keudéh, kiban cit. Biasa, santai, bro. Hah? Biasa mantong. Tajak, suamiku selalu menunggu. Pat lom teungku Iblih nyan. Hei, asai ka neujak, keunan bèe boh ubit teuteuet. Hap neutubèe. Lewat lé lom. Bèe hanyi bèe sueng keunan. Bèe hanyi bèe sueng. Nyan watèe bèe hanyi bèe sueng nyan neubayang lé, nyan Iblih neubalap. Nyan hana bèe boh ubit teuteuet. Nyan ikreumeuh iduek droeneuh. Ya. Nyan neulewat kuburan hana peue-peue. Ureueng malaikat teungoh berzikir, bertasbih kepada Allah. Maka nyang bèe sueng Iblih. Nyang hana manoe Iblih. Bèk lé. Miseue meunoe. Tanyoe, tanyoe, tanyoe. Tanyoe meunyoe hana tamanoe siuroe, na mangat bèe teuh. Manoe, oh, mie. Mie, kenal mie enggak? Kucing. Na tom pernah mie ijak keudéh bak mon ijak sikat igoe? Hana. Tapi mie nyoe mangat bèe. Meuthon-thon hana imanoe, tapi mangat bèe. Pakon? Mereka itu tidak berbau. Mereka itu bagus. Maka oleh karena demikian, pada tolong ilèe. Nah lagu awak kah tu. Nyoe golom lagu siat tu. Teukarab-karab julang malam dan lagu tu. Nyoe teungoh slow that, aman that mantong. Umi dan ayah sekalian. Maka bak jembatan yang pertama Allah periksa, pos pertama adalah masalah iman. Ketika iman geutanyoe ka beutôi, geupariksa masalah sembahyang. Ha, neungieng sembahyang lah. Meulôn nak peugah le radat. Bak seumayang lom geupareksa. Geupareksa seumayang, rukon seumayang padum blaih boh. Le, padum blaih. Pertama niet. Lagèe nyoe tapeudatoe meulayeue. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, Limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua sujud, 19 duek tahiyat akhir, 10 meuhasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tamam teurtib jih na. Dreng, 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 dreng. Gitar ku patéh pinjam tak beuh. Rukon 13 geubagi lhèe, qalbi, fi'li, qauli, hai rakan. Padum boh rukon qalbi? Saboh. Dalam qalbi nyan hinan idang kasat ta'arat ta'in. Ulôn seumbah nyoe lôn evaluasi balek, sabab na beuet gampông nyoe. Nyoe keuh nyoe makna neundang teungku sithon sigoe evaluasi. Napa evaluasi? Review balek. Tanya balek, dum toh ka neumeurunoe ngon gurèe-gurèe. Ilôn jeuet kuat nyan, sabab ilôn nyoe kan. Nyoe kuhadapi ureueng dum. Man hi sagai hana ground ku kah? Gurèe han kupatéh. Ka, geubagi lhèe. Nyang peurtama rukon qalbi. Ulôn seumbahyang peureulèe mugreb. Ulôn seumbahyang kasat, peureulèe ta'arat mugreb. Padum boh rakaat mugreb? Seubut lhèe sunat. Dan beuipeulot dalam lapan huruf takbiratul ihram. Allahu Akbar. Lôn seumbahyang peureulèe mugreb. Bar ka jeuet nyoe hana. Allah, Allah. Pap ku gede ka keudeuh meunak lôn meuh. Allah. Akbar. Hakim jungkap meunoe. Pakon treb that Teungku? Ulôn seumbahyang peureulèe mugreb lhèe rakaat, lôn hadap kiblat, ha keudeh u barat. Soe kuikot? Imum jih Teungku Musmulyadi As-Safari Bayu Siti. Abéh. Allah, Allah, Allah. Kan nyang gura meunoe gurèe, watèe itamong niet nyan, meunyoe ka geurukuk imum, itamong laju niet nyan pih. Lé pane jén tu. Miseue lam seumayang, ku imum ka geurukuk, Allahu Akbar. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cit ka itamong, Allah, nyan bagah itamong. Nyan meunyoe dang, Allah, Allah. Hana meu'oh sa'oh. Kasat ta'arat ta'yin. Lôn seumbahyang peureulèe mugreb lhèe rakaat. Hana payah teuôt lhèe. Lôn seumbahyang peureulèe mugreb. Ka jeuet. Mata ho. Udeh. Udeh. Inna salati wa nusuki wa mahyaya. Pap ku geuh. Meucewek cicak nyang geuh. Ka paléh. Hai. Sunat keudeh mata kon keudeh. Nyang teungoh gob balak meunoe, pem sawak. Nyan, oh maka keumah pagam nyan. Ka keuh meudawa peutupat masalah, kiban cara nyoe salah droeneuh. Ka treun nyan. Hai. Jeulaih ku ngieng lam seumayang. Salah kah? Lam seumayang jeulaih deungon nyambang khusyuk gurèe. Lam seumayang jeuet tadong saksi. Oh, lawok. Ya. Nyan dong beugöt. Bèk lé. Khusyuk nyoe saboh rukon daripada rukon seumayang. Nyoe kupeuleueh nyoe lé, baru kupeugah cerita Nabi. Sabab janji deungon sahawa. Neuduek. Lagu gohlom, lagu beureutoh bak lôn. Nan deungon su bunoe. Nam doa mantong beugöt su ku. Hai. Khusyuk kan saboh rukon daripada rukon seumayang. Seandai jih teungoh taseumayang kan, ikot ma, oh. Ui, lé jih gabuk that teungoh, engka tapeugah apa? Ataupun teungoh taseumayang, Allahu Akbar. Si ateuk kupajoh bu, kupajoh eungkot muloh, kulap ngon kicap, bumangat. Ngon seumayang teungoh eungkot muloh. Na bateue seumayang? Hana. Kan saboh rukon. Nyan teungoh tanyoe seumayang na, Allahu Akbar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa, ka iplueng Medan. Wa lillahi rabbil alamin. Ban tableuk ka lam lueng. Allah, Allah. Ha? Mau tak oh. Ya? Hana nyan. Na nyang seumayang krek akai ureueng. Na ureueng seumayang krek akai. Teungoh seumayang brôk akai. Allahu Akbar. Mak eu, adek ka itu, ka itu, adek ka itu lôn, mak eu. Kapreh satu belum seumayang. Kapreh. Nyok maté kupoh beuh. Nyan lé salam. Hai gam. Peumbok tiga tu. Namanya lagèe poh. Nyang keujeuet meunyoe lam seumayang krek akai ureueng luwa seumayang hana peugah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan mangat punyueng-punyueng tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Hanjeuet ingat ke. Beubeutôi, rukuk. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi wa bihamdi, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Bèk, sami'allahu liman hamidah. Liman nyang ka dua rab mati. Liman hamidah. Nyan cara seumayang. Ngieng keunoe. Ata praktek malam nyoe. Nyan. Ampôn. Nyan. Watèe tasujud. Nyoe ujong gaki bèk lagèe gleueng po. Beurapat tujoh anggota. Nyang gèt beurapat toh. Nyoe. Nyoe, nyoe. Hanjeuet meulapék. Nyoe hana peue-peue. Bèk na reuncana silak-silak. Allah. Bèk na reuncana silak, jungkak keudeh bingkom tu. Ladôm meunoe hai. Nyang geuyue dhoe nyoe. Dan watèe seumayang bèk meupleuk. Allahu Akbar. Dan mana? Bang ngieng batèe. Siap, geupleuk. Geupleuk dhoe kan, nah? Nyan meunyo geupleuk dhoe beuntuk dua boh rukon. Nah. Dua boh rukon. Beuntuk dua boh rukon ka meupleuk. Artinya watèe beudôh, nyoe bak beudôh lom. Ya, bak beudôh. Allahu Akbar. Keupeue punggong ilèe meunyoe gak wadeue? Kecuali ureueng nyang memang ka kureueng, hana seumayang, seumayang aju. Teungoh seumayang teupek kok, mam dia duduk. Hanjeuet. At-tahiyyatul. Lanjut. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahaladzim. Allahumma antas salam. Kok antas salam kan? Allahumma lantas jalan. Wa minkas salam. Nan jih beugöt dan beubeutôi. Maka, barô leupah geutanyoe di ateueh jeumbatan Siratal, bèk peugah beh panyang that. Lhèe boh, dua boh lôn peugah. Adapun nyang keupeuet boh teuk, thôn ukeue meunyo na geuundang lom. Lanjut bak ceurita Nabi biôh jeuet. Koh. Koh ju keudeh. Nyan peugah cit brat droeneuh ju. Kah. Cit beuet malam nyoe. Cuman cara beuet.